El ronquido es el sonido respiratorio fuerte que se produce en la vía aérea superior durante el sueño. Este ruido intenso se produce por la vibración de los tejidos blandos en una vía aérea estrecha. El ronquido es el síntoma guía de la roncopatía crónica, que va desde el ronquido simple hasta formas más graves como el síndrome de apnea obstructiva del sueño. Las apneas son las paradas del flujo aéreo de al menos 10 segundos de duración. Hablamos de apnea obstructiva del sueño cuando se producen más de 5 apneas por hora. El síndrome de apnea obstructiva del sueño tiene una serie de manifestaciones clínicas con excesiva somnolencia diurna, disminución de la atención, disminución de la memoria, cefaleas. A la larga se pueden presentar complicaciones cardiovasculares. De hecho, el síndrome de apnea obstructiva del sueño está incluido en la lista de causas identificables de la hipertensión arterial. Se calcula una prevalencia de hipertensión arterial del 40 al 60% en los pacientes con apneas del sueño. Los factores que influyen en el ronquido son anatómicos por obstrucción nasal, faríngea o retrolingual, mecánicos por aumento de las resistencias de la vía aérea y también factores musculares y neurológicos. Como factores generales que favorecen el colapso de la vía aérea están la edad y el género, los fármacos y el alcohol y la obesidad. Los hombres tienen una mayor resistencia faríngea que las mujeres. Con la edad aumenta la resistencia faríngea en un paciente con roncopatía simple a partir de los 40 años podría empezar a sufrir apneas. El alcohol y los fármacos sedantes actúan a nivel del sistema nervioso central, produciendo depresión respiratoria. La obesidad es un factor de riesgo fundamental. Se ha estimado que un aumento del 10% del peso corporal aumenta en un 32% el riesgo de padecer apneas. El 50% de los pacientes con obesidad padecen síndrome de apnea obstructiva del sueño.